Hola, buenas panas, bienvenidos a un nuevo video en mi canal. Estamos con The Widgety y viendo que tuvo mucho apoyo la primera parte, vamos con una segunda panas. Tiene 330 visitas, así que nada, ahorita hay luna de sangre panas, entonces como no queremos chocarnos con ningún agujero, no sean mal pensados, entonces vamos a hacer un pequeño corte y ya les avisaremos. Bueno, ya estamos aquí con este avión panas y la verdad es que está bastante top. Y nada, vamos a volar una vez y nada, vamos a hacer otras cositas como reconstruir. Pero bueno, estamos poniéndole un poquito de combustible para que llegue más lejos. La primera vez de Widgety, así que no sean tan duros con él. Vamos a probar también su avión, tanto su avión como mi avión panas. Pero bueno, ya tenemos todo puesto. Y nada, cuando esté subiendo esta segunda parte, ya mi avión será hiper crazy, panas, porque esta parte me tardé aproximadamente una semana en editarla o dos. Así que nada, si ven que de repente subo un video hiper crazy es por eso, porque mi avión no se mejoró de golpe, pero se mejoró mucho. Entonces nada, si ven que de repente ya tengo un avión hiper crazy es por eso. Así que nada, vamos a volar este avión. Y bueno, yo no soy tan profesional volando estos aviones, pero pues vamos a darle lo máximo, porque como saben, no hay que regarla. Esos portales que vieron por ahí son los que nos complican el volar, pero nada, vamos a ver hasta dónde llegamos con este Baby Yoda que es de Widgety. Y nada, vamos a ver. Pues vamos bien, de momento está bien. Y tuvo mucho apoyo el video de Steel Brain, muchas gracias. Se viene la tercera y última parte para ya terminar con esta serie que me gustó bastante. Bueno, no fue una serie, una saga, pero puede que saquemos una cuarta parte que sería una tipo segunda temporada. Bueno, me estoy haciendo imaginaciones. Bueno, mierda. Bueno, vaya estafa. Así que nada, voy a hacer un corte y nos vemos ya cuando haya remodelado el avión papus. Ya lo tenemos por aquí el avión panas, así que nada, vamos a probarlo con The Widgety. Y la verdad es que este avión está mejor, más bien. Así que nada, les dejo con una musiquita para que vean el vuelo épico. Y nada, papus, vamos a estar probando el otro avión, el de The Widgety. Así que si ven que reciclo música o música de cualquier canción que usen en alguno de mis videos, no me juzguen, gente, es porque me gusta. La de Naruto queda muy bien para hacer tipo una carrerita y así, o como la pelea de Steel Brain, que creo que se va a reciclar. O déjenme por los comentarios igual cuál música creen que les gustaría ver en la pelea de Steel Brain parte 3 y final, para replicarla y ponerla en la pelea. Pero no sé si va a haber cortes, no sé, pero les voy a dar un pequeño spoiler, panas, y va a ser algo top. Tal vez no haya mucha pelea, pero van a ser 10 Brain Rots Gods. Digo, tal vez no se van a pelear tanto, pero panas son 10 Brain Rots Gods, que crean o no, ya está en grabación todo esto. Nada más que el problema es que mi equipo le está tardando grabarlo porque hace cuenta que lo que estamos haciendo es conseguir Brain Rots Dios, pero chetados, para que los que se lo lleven digan, ¡buah! Me gustó, ¿saben? Entonces nada, es algo que quería mencionar. Y que ese video probablemente estaría subido, no sé, porque hoy estamos tampoco sepan, no sé ni qué onda con mi vida, porque les digo, este video ya tengo como 2 semanas intentándolo editar, pero es difícil. Entonces nada, bueno, creo que ya nos vamos a caer porque ya se nos acabó el combustible, ni me estaba dando cuenta, pero creo que sí. Bueno, panas, chocándonos, bueno, le voy a decir a The Widgety que, bueno, ya se le acabó el combustible. Recuerden que todo esto lo hacemos por llamada, y por eso, si ven que le digo algo es por llamada, panas. Pero bueno, ya nos morimos. Así que nada, voy a hacer un pequeño corte y les aviso cuando haya remodelado mi avión, panas. La verdad es que ya tengo hecho este diseño, pero para los que vayan a ver la tercera parte, si es que la subo, panas, ese diseño es insuperable. Yo creo que es muy difícil hasta de controlar, pero nada, vamos a probar el de Widgety y vamos a ver hasta dónde llega. Pero como les comentaba, el mío
que de la tercera parte, o sea, todavía no grabo la tercera parte, pero ya tengo el avión hiper crazy, panas. Yo digo que le faltan unos retoques o algo así, pero eso ya se los daremos dando en el último video. O le quitaré piezas y se las pondremos en el último video por algo así o tal. Entonces nada, panas, vean cómo ya nos sirven los portales. Pero está hiper crazy ese avión, por favor denle apoyo, sí, los 5 likes, ya saben para qué probamos ese avión, porque me ocurre mucho el diseño. De hecho, creo que ese avión es mejor que el que vamos a probar, que es ahorita. Porque el mío está top, todo eso, pero no tanto. Y nada, vamos a ir acercándonos a la cordillera de los Andes. Casi yo le llamo porque es como la piedrita y todo eso. Y nada, si ven que hay un cambio como de escena de ahorita, del castillo a la cordillera, es por eso, porque hicimos un corte de panas, así que nada. Y bueno, ya estamos aquí, es lo que les decía del corte. Y la verdad es que va muy bien este avión. La verdad yo no le tenía tanta fe. Perdón, Ilan, si ves esto, pero pues yo no le tenía tanta fe, panas, porque digo, siento que su avión es muy pequeño y no va a durar. Pero creo que sí está durando, panas, creo que sí está durando. Y la verdad es que yo no le tenía fe, pero entonces nada. Pero pues vamos a ver hasta dónde llega, panas, porque quién sabe, no se sabe nada. Y nada, ¿qué les puedo contar? Bueno, ya nos morimos. Estamos varados en el desierto, así que nada. Ahí está, nos sacrificamos. Y aquí estamos de nuevo en el sufrimiento. Así que nada, pues vamos a probar mi avión, que está más top que mi avión. Voy a poner musiquita para que no me digan copias. Vamos a poner musiquita para que el vuelo sea más épico, porque tiene cohetes y todo eso. Así que nada, les voy a dejar con la musiquita. Y bueno, del vuelo y ya. Les dejo con la musiquita, panas. Último vuelo porque de Guillete se tiene que ir, panas. Así que nada, ahora sí ya. Último vuelo. Y ahora sí ya les dejo con la musiquita, panas, para que no se nos aburran. ¡No! Hice este grito porque para recordar los icónicos gritos que hacía. Así que nada, papus, este es el último. Bueno, este va a ser ya. Espero les haya gustado el video, le den like, se suscriban y nos vemos en el siguiente video.